Þetta er komið. Gjöru svo vel. Thank you.
Gjöru svo vel. Þannig að við höldum bara áfram og segjum hægt tvöld, gjörðu svo vel. Þetta er allt í lagi, við höfum nægan tíma. Sipi, hægðu bara á þér, hægðu rólega bara á þér, þannig að við gefum ykkur alveg tíma í þetta. Haldið þið tvö áfram og svo mátt bara rólegu Sipi, já hérna, skulum hafa þetta alveg eins og... Gjörðu svo vel.